Þegar við reiknum fjölda samsetninga á eitthvað eins og matseðli hérna, þetta getur verið eitthvað allt annað en matseðil. Hvað er þetta að raða upp mörgum samsetningum af forréttum, aðalréttum og eftirréttum? Þá vissulega skiptir máli hvað eru margir forréttir, margir aðalréttir og margir eftirréttir. Það fyrsta sem við þurfum að gera er bara að telja. Hér eru 3, hér eru 5 og hér eru 2. Það sem ég þarf þá að gera til þess að reikna, hvað eru margar samsetningar? Það er bara að margfalda fjöldan. Og þetta gefur mér 30 samsetningar. Ég get alveg skrifað þær allar niður, það ekki svolítið tíma, en þá myndi ég byrja á að gera rækjuréttur, kjötsúpa, ís, rækjuréttur, kjötsúpa, súkkulaðikaka, rækjuréttur, skötusellur, ís og svo framvegis. Bara trilla niður, klára rækjurétt á móti öllu, svo þennan, svo þennan. Ég endi í 30. En hvað ef að ég er búin að ákveða að ætla að fá mér skötusell? Já, þá er þetta ekki lengur 5 heldur 1. Því ég er búin að henda öllum hinum, ég ætla að velja þennan. Þá á ég ekki eins margar samsetningar eftir, ég á ennþá 3 forrétti, ég á bara 1 aðalrétt og ég á ennþá 2 eftirrétti. Þetta eru bara 6 möguleikar. Náttúrulega auðveldar að telja það upp. En þetta getur verið ýmislegt annað. Og það er misjafnt hvernig þetta er sett upp í dæmum. Þannig að ég þarf í raun bara margfalda möguleikana eða fjölda möguleika saman.